Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий ӕмӕ авд ирон байкеры хайад исынц Республикӕ Хъырымы ӕрвылазон масштабон байк-шоуы, кӕцы цӕуы Севастополы. Хъырымы ног хидыл хизгӕ президент скодта майка йе мбал дзӕнӕттаг Александр Захарченкойы хуызистимӕ, кӕцы трагикон ӕгъдауӕй фӕмард иу азы размӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй дыууӕ азы размӕ уыдон Захарченкоимӕ бадзырдтой иумӕ мотоциклтыл хидыл ацӕуын, ӕмӕ ныр президент сӕххӕст кодта йӕ ныхас. Фестиваль уагъд цӕуы цыппӕрдӕсӕм хатт Гасфорты хохы бын. Йӕ организатор у байк-клуб «Ночные волки». Ирыстоны минӕвӕрттӕ фестивалы хайад исынц фыццаг хатт. Бибылты Анатолий интервью радта Севастополы телеуынынадӕн. Президент Бибылты Анатолий хайад райста Уӕрӕсейы ӕфсӕддон-денджызон флоты фарсцӕдӕ ӕвдӕм иумиагон ахуырадон центры курсантты ардбахӕрды цытджын церемонийы. Церемони ауагъдӕуыд Севастополы Херсонес Таврическийы музей-заповедникы территорийыл. Президент раарфӕ кодта курсанттӕн ӕмӕ сын загъта иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Знон ацыдтӕн Хъырымы хидыл, Уӕрӕсейы техникон ӕмӕ ӕфсӕддон хъомыс абаргӕйӕ мӕ бон фидарӕй зӕгъӕн у, не фсымӕрон бӕстӕйӕн кӕй ис ирд фидӕн, банысан кодта паддзахады сӕргълӕууӕг. Мадзалы ма хайад райста парти «Единая Россия» Севастополы регионалон хайады секретарь, Паддзахадон Думӕйы депутат Дмитрий Саблин.